dydd Nadolig cynta nhw fi'n cofio Del, oedd y flwyddyn sy'n mynd i'r ran o'r pentre i'r tai cyngor. A hwnna fel sy'n mynd mewn i 5-star hotel. Ac oedd dim ond un tap dŵr o'r oedd yn ei getre. Oedd ti'n iawn, a tap ti fas, oedd ddim tap yn y tŷ o gwbl. A fi'n cofio, wel, oedd ddim trydan yn dibyd yn y taiau lawr yn y pentre, yn yr bod ni'n symud lan taiau consil. Ond pob nos Wener oedd twba ti fas y tân, yn dweud, ti fel an y tân na, o'n i blant wedi, pob nos Wener, oedd mae'n gi yn twymo dŵr yn y tân agored oedd pan ni. A wedyn allwys dŵr mewn i'r twba, ni blant wedyn, twi o'n ni. Bob nos Wener yn cael y bath. Welon ni wyniaeth mowr pan symudon ni lan i tai consil. Yna fath o'r hynna gyd fi'n mynd mewn bywyd, dwi'n meddwl gwmyn am yr amser halon yn blant. A fi'n cofio ti pan symudas di lan, oedd dim mwy na 6 neu 7. Wech o'n ni. Achos dy fam a dy dad oedd yn cadw capel, yn clai capel, a dy dad yn cynnu tân wedi bod i sadwn, achos tân glodd bod ni'n cadw gwes yn y capel yn ei fe. A fi'n cofio ti nawr, mi lawd a dy dad... Bob i sadwn? Wel, a dim dim ond bob i sadwn, achos oedd cwrdd gweddi bob nos ffwrdd. O ti'n mi lawr, a les di amser, wel, ges di dyfagu. Ges di dyfagu yn y... Do, hannes i o'r amser? Yn y capel, ond amser hapus iawn halon ni yn blant yn pentre. A fi'n cofio beth achos, sa'n cael oedd dy fam, mae'n hapus iawn bod ti wedi dod achos o ti wech mynd, a ni fancach yna ni boes. Ond fe ddysgus di lot o bethau, falle dyle dim fod. Ond amser, fi'n meddwl, ti'n bod ni wedi bod bartnes, wel, ofns blynyddiau mo. Mam yn mynd â ni gyd i'r cwrdd? A tair gwaith ddisil pan ni, o wediaeth mae ddi nawr, yn y fe. Sa'n bod o ti'n cofio John Payne, faci wy, fath lawr amser fel oedd yn aros gyda Mrs Davies ma'n adeilo. A fi'n cofio fe oedd yn darllen Cymraeg, mas o Feibl Cymraeg, faci wy bach. A ni blant, oedd yn ddoniol iawn achos yr acen, 7 agen, o Llundain. Ond oedd bleser clywed John yn siarad, yn darllen Cymraeg a ystyried taw bod y faci wy bach o Llundain. O'n i'n lot o fancach na, an nesa dau, mae'n 7 mlynedd emnach na fi. So fi oedd yn cael pethau ar Nadolig, ond o'n i ddim yn cael fawr ddim. Mae'r socen yn hongian ar tu blaen trad y gwely. O'n i'n cael cnau a ryw... a orange. O'n i byth yn cael orange, rwy'n flwyddyn. O'n orange dydd Nadolig. A wedyn ni, snakes and ladders neu liwdo. A beth oedd ni'n wario snakes and ladders trwy'r dydd ni. Ond oedd ni yn y capel, oedd yna de parti bob Nadolig. O Sion Corn ddim yn dod, ond oedd nhw yn y festri, tawn y festri o waniaeth plant. Mae Nadolig, mae wedi olfa gwmynd yn ei fe, achos nôl yn y 50, dechrau 50au, yr amser yn galed yn ei fe. Dim ond hosan o'n i'n gael, falle. A gwbl y cnau, a gwbl o swits a bethau. A fi'n gofio un Nadolig, pam Nadolig yn mwy na dim, o'n i blant yn goffod darllen, o'n i goffod dysgu'r 10 o chymyn, yn efo. A ni ffod adfodd wedyn tu flan pawb wedyn sy'n Nadolig, fi'n cofio hwnna. Arwyn Thomas oedd o pan ni? Arwyn Thomas, ie. Dwi'n cofio Arwyn Thomas yn gweithio, o'n i blant yn efe, falle yn ddwg am y llwaith yn efe. Cofio beth pob tro fi'n lan i'r festri nawr, fi'n gweld y trap dŵr bach a sy'n mynd lan i'r to. Dwi'n cofio Arwyn yn gweithio nawr, os na fi o fi di dda'n dod i ti lan fyna. A fi'n cofio beth pob tro fi'n mynd lan i'r festri, fi'n meddwl am Arwyn Thomas. Wel, na efeis, mae'r Nadolig yn dod, ti'n bo hir, so... Nadolig Llawen i bob un. Ie, a blwyddyn newydd ddau bawb. Ie.